Делан мекарло йохош, Веза хилла волчу Дала вайн доӀанна жоп луш, беркате дойла вай вовшахкхетар. Тахана вай вовшахкхетта, вайн гучудаккха, Дела везар гучудаккха, Элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, Илсхан-Юьртара Хьаьжа, эвлаяаш безар, Делан гергара нах берриш безар, вай мохк безар, вай паччахь везар, вай вовшийн дезар, вайна тахана дуьненна а, кхана къематденна а бакъахь долуш долу хӀума, лелийча бакъахь долуш долу хӀума хӀун ду дӀа а хаийтуш, вай гулдалар бахьана хӀун ду? Вай гулделла вайна боккъала а веза хилла волуш волу Дела везар гуча а доккхуш, Элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, гуча а доккхуш, эвлаяаш безар гуча а доккхуш, оцу Делан мостагӀашна неӀалт олуш, веза хилла волчу Дала шен йоккха оьгӀазло тӀеелхойла царна. Веза хилла волчу Дала неӀалт хуьлийла царна. Делан неӀалт хуьлийла царна. Дала оьгӀазло йойла царна. Дала эшабойла уьш. Дала церан мекарло йохайойла. Царна тӀаьхьалаьцначеран мекарло йохайойла Дала. Эвлаяаш ма Дала массо а хенахь толабина бу. Хьадисул къудсехь Дала боху: «من عادى لي وليا», мила валахь шеца мостагӀалла хьединарг. Кхечу риваятехь деана: «من آذى لي وليا», шена цатам бинарг мила валахь аьлла. «وليا» аьлла тӀетоьхна, шен гергарчу стагана мостагӀалла хьединарг. Шен гергарчу стагана цатам бинарг мила валахь, «فقد آذنته بالحرب», цунна тӀом дӀакхайкхабо ша, боху Дала. Веза хилла волчу Дала тӀом кхайкхийна, иблис тоба ю-кх иза. Веза хилла волчу Дала эшайойла иза. Сайн 40 шо кхаьчча дуьйна шуна юкъахь тӀеда мотт лебеш. Таханлерчу дийне схьавеана волу со, оьгӀазвахар гучудоккхур дац ас бохуш Ӏаш волу сийсара сайна цара лелийна и къамелаш сайна лере кхаьчча. Сайн лере и кхаьччахь, кхин гӀойла доцуш тӀех оьгӀазвахана со. Со меттахваккхал, со оьгӀазвахийтал, жӀаьлин мотт лебина хилча, хӀун эр ду сан? Цхьа зимма шегахь стагалла йолуш волчу стага, шен хьокъехь, нехан хьокъехь дийца ца лов долуш долу хӀокху мел муха долуьйтур ду шен матта хаара? Къинхетаме хилла волчу Дала хьакъ ма ду царна оьгӀаздахар лойла. Къинхетаме хилла волчу Дала цара арадаьккхина йолуш йолу Ӏалашо церан йохош Дала вай гӀо а дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, валлахӀи, дуьхьал-кх. Шуна юкъахь соьл хьалха бовлучара дина къамеле ладоьгӀча, вай охьахевшина болу къаной, шен дин дезаш, элчан суннат дезаш, вай устазийн тӀарикъат некъ безаш, вовшахкхетта долу вай къам, хӀо бӀаьргана хьагича, валлахӀи, ма хаза хӀума дора. Делан неӀалт сеттарш дуьхьал, и Делан жоьжахати жӀаьлеш бахьанехь вай вовшахкхетта далахь, вай вовшийн гина, тахана нохчийн къоман дог-ойла кхин цкъа а, вай къомо вовшийн дагах долуш, вовшийн вай дийцина, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду иза. Вежарий, махкахой, валлахӀи дац хӀокху цхьа да, цхьа нохчи. Эцу Янгулбаев, эцу фамилех, эцу доьзалх, и кхо кӀант да ву-кх уьш. Цара дуьйцург дош хеташ, я уьш нах хеташ, я уьш борша хеташ, вай вовшахкхетта ма вац цхьа да. Я уьш борша хетарг ма ца хета вайна. Я уьш нах хетарг ма ца хета вайна нах. Вай вовшахкхетар бахьана, хӀокху соьл хьалха болчара ма-аллара, и забарш юха вай нохчийн къомаца, вай нохчийн къомо йойтур йоций хууш вовшахкхетта ду-кх вай дерриге. Вай кегий чкъор, хьалакхуьуш долу чкъор, уьш са Ӏехадалийта. Уьш дуьхьал нийса новкъа тӀера дӀа ца бовлийта, шайн ден, шайн да-нана цаьрга ца Ӏийзадайта, зулам дуьхьал церан чу ца даийта, кхин цкъа вовшахкхетта кхайкхам бийр бара-кх Делан дуьхьа. Аса нахе шаьш Ӏеха ма дайталуш. ШариӀат ду, тӀарикъат ду. ШариӀат ва, тӀарикъат ва. Террористашна, хаварижашна хӀун де боху, вайн массарна хууш ду-кх, дуй? Коьртеш гӀуллехула кхуьйсуш дӀаяхийта боху. ГӀаллагийна еш. Оха дуьхьал коьртеш кхуьйсуш дӀавоьхуьйтур еш. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! ХӀокху Делан мостагӀашна Делан неӀалт хуьлу боху вай, кхарна Делан неӀалт хила а хилла, бакъдолуш хӀокхара вай эвлаяаш, устазаш сийсазбеш къамел дарна оьгӀаздахана вовшахкхетта ду вай, делахь кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьара суна. ХӀокхара шайн багахула хьадеш долу къамел интернет чохь ду шуна. ХӀокху Нохчийчохь Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь волчунна хӀоранна доьзалш, зударий, бераш, гергара нах шаберш байа безар аьлла кхара деш къамел цара вуьйцург, ша верг, вайх верг, хӀокхахь верг, хӀокху Нохчийчохь вехаш верг ша верг ву шуна, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь Рамзан-Хьаьжа, Дала дукха вахийла, цуьнан политика поддерживать еш 99,7%, практически 100% нохчийн къам ду, хӀора а цуьнан политика поддержать еш волчун зударий, наной, доьзалш байа безар бохуш къамел деш бу уьш интернет чохь. Делан неӀалт хуьлийла царна, Делан мостагӀий, хӀокху къоман мостагӀий. Нам дорог сегодняшний мир, и мы готовы его защищать. Именно поэтому на этом всенародном митинге в Грозном собрались многочисленные представители всех тейпов и вирдов чеченского народа, представители всех слоёв общества. Уьш Делан мостагӀий ма бу, уьш къоман мостагӀий ма бу. ВаллахӀи, таханлерчу дийнахьа Ӏеламнаха тӀе-тӀе аьлла ду, и Делан неӀалт царна хилла ма ду, и Делан неӀалт царна хуьйла. И Делан неӀалт эвланца, дагца, маттаца уьш поддержать вечунна хуьйла. Нагахь санна дуьне дегӀаний, дуьне дегӀаний рицкъий кху а дина царна тӀаьхьара вер велахьа, и уггар хьалха меттехь лаьтташ волу аса сайна тӀе а лоцу кхин.